Оьрсийчохь электронан бараме доккхур ду бахархоша шаьш бехачу меттигехь регистраци яр, олуш ма-хиллара, прописка яр. Оцу процедурица документашка хьажа оьшуш йолу хан яцйийр ю. Бахархойн аьтто хир бу учёт еш ша вехачу гӀалара я кӀоштара муьлхха а орган харжа. И хийцамаш ницкъ болуш хир бу тӀедогӀучу шарахь мангал баттахь дуьйна, хаам бо Радио Свободано Ӏедал зорбан сервисан тӀе а тевжаш. Вводу в гражданский оборот и Премьер-министр Мишустин Михаила тӀе куьг таӀийначу сацамца догӀуш, регистраци я кехаташ дахьийта мегар ду пачхьалкхо билгалъяьккхина йолчу сайтехула я почтехула. Кхиазхой учёте эцна хиларна тоьшалла схьаэца аьтто хир бу почтехула я электронан документан кепехь. Баккхийчарна мухӀар таӀор ду хьалха санна паспорт тӀехь. Цуьнца цхьаьна Ӏедал планашца догӀуш, кехатан паспорташ далар сацо мега Оьрсийчохь 2022-чу шарахь, церан метта электронан картанаш юкъа а даьхна. И дахь регистрацех лаьцна хаам хир бу латтош электронан кепехь. Бакъоларъярхоша дукхаза а кхайкхамаш бинера Оьрсийчохь регистрацин институт хийца я дӀаяккха бохуш. Делахь и данза диснера.